West Karbi ang longangkang Lakhaisi Dwaramla constituency ke parlo punja hidipia long chiti ni phai trokarni Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA atumpen Havar Karbi Kurusar Chingrum Amei ke singajai mekedeng pon labang soamaya long sarjuna sing be hinpen mai chipahim phu ponsi sarboron son teron a hinpen mai ke phalam the than pachini ponsi bang soamaya long Karbi hong haria khai ko sonsi nim rokom jutang jubat karli ka phejo kache pachan pon thek jima aputhak sidami chithan chimum pon rinti jesmet Karbi hong haria thorom ki rimatum lagik Pirthe ki plang penta karkli ka phijo saisi klembom wang bom do bonta nonapor kapre ka thorom ki rim dun aphai ki ong ason si thek pon long bang so pena jok Karbi hong hari ki rim adhorom ki vir rang angding si nang dolo bang so pen matha se Karbi Kurusar Chingrum Amei atum pen chepatir pi ponsi methang elami ki pen kedang lok pindeng sumpot jutang jubat nim thorom cheteng ni niddet nang jipura a Havar Karbi Kurusar Chingrum Amei seng pon bang so Havar Karbi Kurusar Chingrum Amei ke seng pon along sarboron son teron aphan mai puarpu sarji tening ti aphan dun mai puarpu sarjona sing bi aphan kongchun bangarpu sarjani son senar aphan rapchun bang arpu pekpon Karbi Kurusar Chingrum Amei pola bangso ke sengpon nilete ningrong pit manili tum Kurusar doan mate rong asar doan setame celang pet manili tum pini sengpon lo ininga rong aji pensi sengpon lo chingwai pame chingki pame sengpon lo laseni tum ano se kapang tang phanja ma laso Kurusar Chingrum Amei kapang tang phanja che anam ano se pusinri chopang ke thekji kapor he gan se kape meja phan mate sumar phan ke phan kimu ponja phan ni tum pini cherai pon lo pini hok pet punja por thar pen seng pensi tum hok pet seng pensi ni di hin penta patin tu Last Swalong Alhisar Poman Pen Kachetong Dun Central Committee Karbi Kurusar Chingrum Amei Amai Pu Sardhon Sing Teron Pen Kedang Lok Kaprek Man Ke Do Ke Thegi Ding Atum Chetong Dun Si Ing Samjin Pen Havar Karbi Kurusar Chingrum Amei Ke Seng Pachun Pon KKCA lake Karbi Kurusar Chingrum Amei lake Ingraji 2018 ningkan 16 September non nangkele po irui baksidolo jo lasosi noni tumang mai seng pon bom si pini ladak punja hidipi mate bor pathar ade gas Karbi anglo lai punja charpo klamalong lo asi sarmar sar ni tumben seng lo Kurusar pinan ka chitong do alang ni tumben che than chimum la soma si pini dak Havar mai ta ke seng pon lo asi Kurusar ke claim nangji ason ke Kurusar tumta asi tum che than pon lo Kurusar ing thir nang kiri kam ne chenang ji hailam ta lo lapen ako arna ma phan chobairi kirimum phan chong thuri laike la de tum ke kisi mate Kurusar mai pen ke dhan pon lam lo ta sidak pini Kurusar ka do ka ke News Report KTV News